Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di channel saya. Bersama saya Adius nih. Oke, buat teman-teman yang belum mensubscribe, silakan teman-teman dukung juga channel ini supaya lebih berkembang dan lebih baik, tentunya untuk bisa menghibur dan mengisi waktu kekosongan teman-teman semuanya. Oke, di video kali ini saya akan mendirikan sebuah tenda ya. Kita akan berkemah dan bermalam di sebuah tempat yang tentunya lumayan jauh dari perkampungan, dan memang di sini tidak ada perkampungan. Oke teman-teman, tonton dan saksikan terus video ini sampai selesai. Oke teman-teman, kita berjalan dulu dan kita akan menentukan di mana tempat yang pas kita untuk mendirikan tendanya teman-teman. Oke. Nah, oke teman-teman, kita sudah mendirikan ya untuk berteduhnya. Dikarenakan kalau nggak mendirikan tenda takutnya ada hujan dadakan ya teman-teman. Oke, di sini ternyata dingin banget dan saya sudah siapkan ya seperti kopi dan obat-obatan seperti tolak angin atau antangin. Dikarenakan dingin banget teman-teman. Oke, dan kita nyalakan api unggun dulu supaya terasa ini ya, supaya terasa hangat. Oh, mantap sekali teman-teman. Cuacanya minggu-minggu ini sedang dingin banget teman-teman. Di sana ada bulan juga terlihat. Semoga cuacanya terus mendukung, karena kalau gak mendukung agak repot. Nah, suara burung hantu teman-teman. Seperti biasa ya, malam-malam ditemani oleh burung hantu. Oh ya, saya ucapkan terima kasih untuk teman-teman yang selalu mendukung channel ini ya, yang selalu hadir dan menyapa dimanapun dan kapanpun setiap saya mengupload video. Nah, teman-teman yang selalu membuat membuat saya semangat ya. Nah teman-teman, dikarenakan sekarang gak kehujanan, jadi dengan mudah kita menyalakan api dari kayu. Ada hewan teman-teman.
Mantap ya. Untuk menghangatkan badan teman-teman, jadi kita harus menyalakan api ya. Banyak itu teman-teman burung tuwi yang suaranya itu wik wik wik. Oke teman-teman, saksikan video ini sampai selesai. Buat teman-teman dukung terus pokoknya ya channel ini sampai 1 juta pengikut, amin. Dan semoga video-videonya tetap bisa menghibur dan bisa mengisi waktu kekosongan ya, kejenuhan teman-teman. Dan jangan lupa untuk selalu jaga kesehatan. Jadi beginilah teman-teman, kalau berkemah sendiri ya rasanya ya sepi. Dan tetap harus ada tenda, takutnya kan ada hujan deras secara tiba-tiba, nanti kan bisa repot, bener gak? Apinya membeledak teman-teman, mantap sekali nih kalau bakar ikan. Ini nggak ada duit untuk belinya, jadinya nggak ada ikannya. Kuat sekali teman-teman suara itu, apa namanya, suara burung. Berarti tiap saya berkemah selalu ditemani itu, apa namanya, burung wik wik wik. Gak apa-apa ya teman-teman. Karena saya selalu sendiri. Yang terpenting apa namanya, saya selalu baik-baik aja,
sehat dan selalu semangat untuk teman-teman semuanya. Pokoknya dari manapun saya menyapa ya, dari seluruh pelosok pecinta alam, silahkan didukung channel ini dengan cara di subscribe, komentar, dan di share juga. Jika teman-teman gak ada yang percaya jika saya selalu sendiri dari awal, boleh teman-teman datangi ke rumah saya, boleh mau buat video bareng boleh, ataupun sekedar mencari kebenaran boleh. Yang terpenting gak ada niatan untuk menipu ataupun hal-hal yang sekiranya merugikan semua orang, gak ada ya. Saya di sini menjalani sesuatu hal selalu dengan hati dan kejujuran. Oke. Mantap juga ya temen. Untuk area sekitar nggak ada apa-apa ya di sini temen. Nggak ada hal yang sekiranya apa namanya itu. Tuh teman-teman lihat, nggak ada apa-apa ya. Jadi dibalik semua ini ada baterai dan pepohonan yang cukup rimbun. Api harus tetap menyala ya, dikarenakan cuacanya sedang dingin banget, jadi badan itu perlu dihangatkan dengan cara membuat api unggun. Kalau musim hujan ini bakal berasap. Tadinya mau membuat video sambil mancing ya, bermalam gitu, tapi kemarin sengaja mancing nggak dapat apa-apa teman-teman. Saya nanya ke teman juga ya kan yang hobi mancing, katanya nggak dapat ikan. Udah berbagai umpan, ternyata nggak dapat ikannya. Jadinya saya males. Mungkin kalau lagi musim ikan gitu kan di sungainya, mungkin saya akan membuat videonya di sana. Tapi kan kalau nggak ada ya hanya buat capek aja gitu. Capeknya bener-bener capek. Mendingan kayak gini aja bersantai. Oke teman-teman, videonya kita potong dulu dikarenakan supaya mengirit baterai ini juga. Ya nanti kita sambung lagi. Oke teman-teman. Oke teman-teman. Seru teman-teman kalau kayak gini. Nah, suara apa itu namanya? Oke, kita tutup dulu ya. Karena sudah cukup tadi kita berada di luar. Dan sekarang kita berada di dalam teman-teman. Ada yang terbang-terbang. Enak teman-teman melihat. Oke, tuh kan suasana dalam tentunya sangat nyaman. Itu ada makhluk. Aduh, ternyata enak teman-teman.
Oh ya, buat teman-teman yang belum subscribe, di subscribe dulu ya, supaya nanti setiap saya upload video mungkin 2 hari sekali atau 3 hari sekali, jika tidak sibuk bantu-bantu orang tua gitu kan kalau siang. Jadi teman-teman tetap stay di channel ini, ketika saya mengupload langsung tonton dan like dan komentar juga yang bagus-bagus saja ya. Saya doakan juga teman-teman tetap mendapatkan sesuatu hal yang selalu baik, lancar, dan dipermudahkan segala rezekinya. Amin ya robbal alamin ya teman-teman. Nah oke teman-teman, waktunya sudah malam, mari kita beristirahat. Jangan lupa jaga kesehatan dan kurangin hal-hal seperti begadang ya, seperti itu. Karena kalau teman-teman banyak begadang, yang ada nanti badan lemah ya, dan mudah terkena serangan penyakit. Oke teman-teman, segitu saja video kali ini. Semoga tetap selalu ada di dalam kesehatan dan lindungan Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita nikmati keademan di dalam tenda.